Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman satu hobi. Bertemu lagi dengan saya. Kali ini saya akan mereview cara mengobati ngorok atau engkrok pada ayam hobi kita. Di sini saya sudah membawa si gerimis kemarin pasca dicoba teman-teman ya, terus terkena penyakit ngorok ya teman-teman. Ini saya akan obati dengan cara saya teman-teman, tetap memakai bahan yang sederhana dan mudah didapatkan. Langsung saja teman-teman, di sini ada dosipet ya teman-teman. Saya memakai satu dosipet. Ini bisa dibeli di toko hewan pakan ternak ya teman-teman, banyak sekali. Mungkin di sekitar kalian sudah banyak pakan-pakan ternak cari barang ini. Ini amat ampuh sekali mengatasi saluran gangguan pernapasan ya, atau bisa disebut dengan CRD biasanya. Ini si gerimis, coba kalian dengar. Nah, berisik sekali ya teman-teman. Nah, oke, langsung saja teman-teman, langsung kita praktekkan bagaimana sih pengobatannya. Oke, langsung saja teman-teman kita praktekkan. Caranya cukup simpel, mudah. Tinggal buka mulut ayam, taburkan di mulut ayam. Secukupnya aja ya teman-teman, tidak usah banyak-banyak. Pokoknya tenggorokannya sudah terisi serbu-serbu dari dosipet ya teman-teman. Dia akan merasakan. Kita tunggu sampai besok dan kita lihat hasilnya teman-teman. Terima kasih sudah mengikuti video saya. Semoga ilmu ini bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi dari kandang pemenang.